Governu sei regula arte marsiál iha rai-laran ho rigorozu. Iha enkontru semanál entre Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão kinta ne'e, Xanana informa ba Xefe Estadu kona-ba polítika governu ne'ebé sei regula atividade no prátika arte marsiál ne'ebé mak daudaun ne'e governu sei suspende hela. Informa Prezidente iha Konsellu de Ministrus, ami halo rezolusaun ida kona-ba artes marsiais, loos atu taka agora kedas, mas halo fó regras ne'ebé didi'ak para sira bele funsiona, sira bele funsiona ho regras, ho buat sira-ne'e hotu, karik la tuir regras sira-ne'e mak taka, i tanba sira la iha kontrolu ba malu, sira xefe sira dehan, "Ei, sira-ne'e mak bate ona, sira-ne'e malu simu tan simu," ami la konsege kontrola, ne'ebé regras maka'as, maka'as para ita evita katak ita fila fali ba kotuk. Nune'e mós Prezidente Repúblika konfirma apoia ho desizaun governu nian ne'e, atu nune'e bele mantein nafatin pás iha rai-laran. Ne'e duni ha'u ladún konkorda ho taka buka maka fó apoiu liu ba sira, ba hako'ak sira, hadomi sira, tanba joven sira atividade desportu mós ladún iha. Maibé maun Xanana komprende buat sira-ne'e i hakarak ajuda sira. Mas ko'alia maka'as ho boot sira para tanba líder sira ba arte marsiál ne'e la iha liu be kontrole ba membru sira. I difisil loos. Ita bele kritika líder sira arte marsiál, kritika, kritika, maibé organizasaun balun iha 10.000 pessoas, 30.000. Antes ne'e, liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, governu kontinua suspende ensinu aprendizajen no prátika arte marsiál to'o fulan Dezembru tinan ne'e, no mós taka temporáriu ba fatin no instalasaun hotu-hotu ne'ebé destinadu ba ensinu aprendizajen no prátika arte marsiál. Adérito Ximenes, Agostinho da Costa, GMN.